Kingunaasiit kaffi ataaseq aallartippoq, siullermik tamassi tikilluaritsi. Aamma massakkut pulaartussarput tikilluaqqussavarput, Naaffi, tamassa. Tikilluarit, iserluarillu. Qujanaq. Qujan. Qujan. Nagunna. Yes. Henrik, tigulaarniaruk. Qujanaq. Yes. Siullermik, Naaffi, iserluarit. Qujan. Imminut ilisaritikkuit kinaana Laaffi ullumikkut suleriva? Aap, tassa uanga Leif Sundvig Immanuelsenimik ateqarpunga. Sundviginngorpunga nuliaraangat aatsaat katikkakku. Aap. 2013-imi. Tassa uanga Kangersuatsiaat meeraanikuuvunga, Paamiuni inunngornikuuvunga. Taava tassa Paamiuneereerlugu Danmarkimi kostskoleni taasartagaanni atuarpunga ukiut marluk. 18-iinnarnik ukioqarlunga aalajangernikuugama Aasiannukarniarlunga nunaqarfeerannguarput qimallugu. Taavalu Aasianniinniin tassa nipilersortartarpassuit naapittalerpakka immiussisarfimmut immiussiartortut Aqissimut. Taavalu aamma inneruulakkut nunaqqatigigatsigit, nunaqqatigilerakkit, Qinngornikkut aamma taasinnaavakka taakkua. Naalu Olsenikkut, Angakkukkut, kikkorpassuit naapinnikuuakka Aasianni. Tassa taamanili inuunererusutanniilerpunga. Inngertarneq, qilaasiortarneq taanna ukiut qulit pajaat matuma siorna aallartitara ingerlatiligara eqqaassanngikkaanni ineriartorninni taanna inuuninni akuulernikoq. Massakkullu aallakaatitami uani sammisassarput takulaariartigu. Nunarsuaq manna inuuffipput ussernartorpassuaqarpoq. Taamaammat aamma inuunermi aqqusaagassat ilagisarpaat ussernartorsiorneq misileraarusulersarnerlu. Tassa imaappoq ilaanni meeraagaluaruttaluunniit inerteqqutigineqartartunut misiliinissatsinnut ussernartorsiulersarpugut kingunissaat annerusumik nassuerneqarsinnaanngikkaangata. Imaluunniit inersimasortatta atugaralugillu inerteqqutigigaangatigit. Aammali ilisimasariaqarparput meeraagaluarutta, inuusuttuaraagaluarutta, inersimasuugaluarutta utoqqaagaluaruttaluunniit tamatta ussernartorsiorfeqartarpugut. Yes. Laaffi, ilinnut misileraarusulertarneq ussernartorsiulertarnerlu qanoq eqqaasitsippat illit? Taakku qanoq aqqusaarnikuugit? Aap, tassa kingumut qiviartippaanga. Qujanaq. Ussernartorsiulertarneri siusittorujorujussuuakka imminut eqqarsaatigissaguma pinikuupput. Tassa meeraallunga ila soorlu sissererusaananga sissamukarniarnissamut ila. Qulaakkoortarpallaaqigama meeraallunga imaat sisserequsinngitsut ussernartorsiulertarneq ila immaqa aallarniutaasinnaavoq. Imaluunniit niviarsiaqqamut kunisseriaraluarniarneq ila ussernartorsiorluni. Qanoq oqassuunga immaqa oqimaannerusumik tigusassaanngikkaluartut aallaqqaammut ussernartorsiornertut figisarnikuullugu immaqa oqarsinnaavunga. Taava kisianni nukappiaratsialanngorlunga allilaareerlunga aanaga kioskeqarpoq. Aammami taamani meeraagallaratta uagut kikkut tamarmik pujortartarput. Kaffisoriartoqaraangat ila immiartorfiit sikaritsinnik immertarpaat kikkut tamarmik tigusiinnarsinnaallutik ila. Taavalu ulluinnarivagut taama oqaraanni. Taava kisianni nammineq pujortartarnikuunani nanga ussernartorsiornerup tungaanut ila sangujartuaarneq. Tassami ullut tamaasa isigivagut pujortartut. Isigivakka pujortartut. Aamma aanaga aataala tamarmi pujortartaramik. Taava meeraaqateqarama qimappiarneq ajukkanna aamma. Taava ussernartorsiorluta aanama sikaritsigut taanna tillipaarluta tarrikkiartorluta allamut pujortarniartalerpugut. Soorunami paasisaasussaasumik aamma paasisaanikuuvunga. Tamannalu aamma tuerminarpoq uangaalluni oqalorujutsinnarmik kinguneqarami. Aamma ussernartorsiorfinnik taaneqarsinnaapput puttaat upernaraangat ila uagut Kangersuatsiaamut iterlapput. Siku qulluuleraangamik nuannersorujorujoq meeraalluni allamik nuannerneqarpallaannginnami ila puttaarnissaq, isittarniarlutalu qulaakkunngikkutta. Taamaattumik ussernartorsiornerit taakkua siusissukkullu taamaattut pisarput. Taava kisianni aamma inuusuttuaraanngornermi imigassaq ikiaroornartorlu aamma uanga inuuninni ussernartorsiorfinni aamma immaqa taakkua ajulaartutut oqaatigisinnaasakka aamma pinikuupput. Soorlu imerniaqqaalerama Kangersuatsiaamut misileeqqaarpugut paajamik. Qeqartoqartoq, eqqaamanngilara qangarpiaq. Kisianni najorsisaqattaarpunga nalunagulu tamakkutortut aalakoortartut. Naluara aalakoorniarlunga siunertaqarsimanerlunga, kisianni qanoq mamassuseqarnersoq usserusullugu ussernartorsiorpunga. Aammalu najorsillunga arlaleriarlunga. Taava ikiaroornartoq aamma hashi, aamma tassa 15-inik ukioqarlunga ussernartorsiorfigilerpara. Taava aamma malugalugu misilittarneratigut, malugisalerlugu, aammalu ueriffigalugu. Nipilersortartuuvutit, nalunngilara nipilersortartorpassuit qanga taasituataannguaq, aammalu immaqa kukutsillattaannguaq soorlu nipilersornissamut tungaanut pisarnikuupput, naluara massakkut qanorpiaq inissisimagaluarnersoq, kisianni siullermik ingasannerusutut takuneqarsinnaasarami. Imaalivilaarlunga. Illit ilinnut taanna ussernartup qanoq qamaniluunniit inatsisuusinera qanoq inatsitiginikuua, qanoq pinngoriartornikuua? Tassa uanga inunnut allanut sanilliullunga allaanerunngilluinnarpunga. Tamakku tungaasigut. Taanna nassuerutigereeriinnarsinnaavoq. Taava tassa ikiaroornartumik misileeqqaarneq 15-inik ukioqarlunga uannut suli annerusumik ussernartorsiortitsilerpoq. Ila perusunneq, malugeqqaarnera pikkunartorujussuunikuugama uannut. Imaanngitsoq ajorluni. Ussernartorsiortarneq ikiaroornartumut tassa uanga inuuninni ilaalerpoq. Perusunneq, peqqilaallaraanni, ila ikiaroorlaraanni. Taavalu ikiaroornartuuteqarsinnaasunik inunnik ujarlerneq. Imaluunniit kammalaatikka nalunngisaqarpata taakkununnga kukutseqinapput ila soorlu. Taanna siusissuk pivoq 15-iinnarnik ukioqarlunga. Una imigassaq kingusinnerulaartukkut Aasianniilereernerma immaqa nalaani sakkortutsinnikuuvoq, taakku perorsarfikka tarrikkakkit ila, inerternissaarukkama, killeerukkama, taavalu aamma kammattaartoriarama, immaqa aamma qaatusimanngitsuinnangajannik immaqa taama oqaraanni. Taava tamakku akornanniittarninni, taavalu immiussisarfimmi ila imatut immiussisoqartillugu, sulisoqartillugu aatsaat ilinniarnera ingerlasarami, eqqaassanngikkaanni immiussisoqartinnagu unamminerluta kammalaatikkalu nalunngisakkaluunniit immiussisarfimmeeqatigalugit suliaqarluta pitsanngorsaaniarluta nipi tungaasigut ila misilittaanngikkaangatta taama taava kammalaatigut ilagisarpagut. Uanga aamma ilaallunga, taavalu aqagukkut sulisussaagaluarumaluunniit kukutsisoqarpat taava millusseqataasarpunga. Taava taanna ussernartorsiorneq sakkortusiartortuututut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq, ueritsakkaluttuinnarnera ilutigalugu. Taava tassa taanna nalusara uanga taamani taamaakkallarama misigissutsikkut qanoq inissisimanera tunngaviunerpaajusoq tamakkuninnga atuiniarsarininnut. Tassa meeraagallarama naalungiarsuullungalimi tarnikkut ikikka, ikerilernikuusakka suliarineqanngitsut, uanga oqartarpunga misigissutsima nammattagaaniittut imarisai suli qiviarneqanngitsut, suli attuuaneqanngitsut, imminut nalligilerninnik aallartitsisartut, taakkuusartut, aqagu sulisussaagaluarumaluunniit imigassamut ilaserineqaruma imaluunniit ikiaroornartumik pujortaqatigiumaneqaruma, nangaanngivillunga akuersisarninni tunngaviunerpaasarsimasut. Tamakku aatsaat paasilerpakka katsorsartikkami siullermik 2001-imi. Tassani katsorsaqatima aammalu AA-mi, taavalu aamma katsorsaasutta oqalugiartarnerini paasiartulerpakka, nå, okay, misigissutsikkaakka marratigeruloortarsimagikka, imeruloorlunga imaluunniit ikiaroornartumik naaggaarsinnaanngilluinnaqqinnaarlugu. Aqagukkulluunniit sulisussaagaluaruma. Taava massakkut filmerannguamik takusaqaqqaalaarallarta. Yeah. It almost seems to be like looking like a champagne night, just something that's, could you get a little of the reggae? Make it a summer song. Yeah. Yeah, my girl. Sui? Naami. Psst, psst. Hey, maani. Psst, psst. Hey, maani. Qaa, uuma tigupallaannanga. Tusaaviuk? Suna? Tusaasaqanngilanga. Kamma immiuteqarpit? Køleskabimi peqarpoq nammininnguaq. Iminnga. Susoqartoruna. Kammalaa uanga naamik angerlaannalerpunga peqqigunnaarama. Aa. Ajunngilarmi takussuugut. Iminnga. Sofap ataaniikataavippunga iminnga. Aja. Sooq imigassat kisiisa tusaasinnaagikka. Susoqartoruna. Pikkorik imertortunnguaq. Aa, usima piortassaarnikuuvunga. Tasinnaq ajunngilaq. Aamma ajorsarpoq. Ilisarnarpoq, ila. Illimmi soorlu imigassamik ungavarniarsarileravit nukiit suut iluaqutiginikuuigit? Oqaatigilluinnarsinnaavara imerunnaarniarsarigama taanna oqitsunnguuvoq. Taava uanga ikiaroornartumik unitsitsiniarsarinera taanna naalliunnarnerpaavoq. Aalajangeraluarlunga ikiarooqqinniarnanga. Imminut oqarfigereeraluarlunga. Imaluunniit aallaqqaammut inoqatiga alla. Oqarfigissaaq, uanga ikiarooqqinnianngilanga. Imminut pinngivillugu. Aamma nalugakku uanga imminut naalakkertussaallunga ila. Taamani atuigaarama tamakkuluunniit ilua takusinnaanngilakka. Taava pujortartoqartillugu, pujortaa ila kaajalukaartinneqartarami. Tunginnut isaanneqarpat malugilissuugut tassa tigoreerlugu. Malugilissuugut kimmivia keereerlugu. Malugilissuugut millussereerlunga aali inga neriorsornikuullugu ila kukutseqqinniarnanga. Taava ikiaroorlissuugut. Imminullu anaalilerlunga. Ai, soormita kukutseq, soormita ila taanna. Sooruna taamaattoq. Sivisunikuuvoq. Naalliunnarnikuuvoq. Taamaattumik ukiortaamiunut nalliuttartunga. Taamaallunga tassa taamaatinnialerakku kingullerpaamik ikiaroortarunnaarniarlunga aalajangernialerama tassa imminut piumaffigalunga qamuuna ila. Peqarnikuuvunga angajaama aamma tuniniaasartumik kammalaateqarama. Imaattoq. Imminut oqarfigalunga ukiortaami nalliullunga unnuaq qeqqarpat unnukkut. Naggataamik kukutsissuunga. Aamma taamaaliorpunga stuuaateqarlunga, innisimaffigisanniillunga. Oqarpunga aajuna uanga inuuninni kukutissaq kingullerpaaq. Pujortarpugut. Nuannaartorujussuuvunga ila kingullermik pujortarama. Kisianni sunaaffa malugiunnaarukku, naa ila ikiaroorlarinnaa. Tassa taanna uanga taamanna nalusara unaagami. Piviusumiileraangama, qaatusimaleraangama misigissutsikka taakku nammattakkanniittut, suliarineqanngitsut, nammattagaara aalarpalulertarami ila uku pisimasut qanga meeraagallarami suliarineqanngitsut taakkua aalaalutsitsilertaramik, qimaaqqikkusunnissannut aallaaviusartut. Kisianni tassa katsorsartippunga, katillugillu qaammatit arfineq-pingasut sunanga. Katsorsartinnera ilanngullugu nakkaateqqillungalu qaammatit arfineq-pingasut qaangiummata. Tassa ajorsuataarnikuuvoq, Imminut anaalerujussuarnikuuvunga assorujorujorujussuaq soormi taava imeqqeqaanga soormi taava uffa qaammatit arfineq-pingasorsuit angoriikkakka ila ullorpassuugamik. Angoriikkakka asuliinnartittutut misigalugit. Kisianni pigama, pigama, pigama qaammatit aqqanilissaanni atuereerlunga toqugaluarnini kinguneqarnikuuvoq. Uanga taama taasarpara hyperventilererlunga ipillunga ilisimajunnaarsimagama. Toquissunngarunanngikkaluarpunga kisianni uanga nammineq qaatunniarninnut taanna sakkuginikuuara. Oqarlungalu taamanikkut 36-nik ukioqarpunga ippassaani 55-iliuvunga. 36-innarnik ukioqarlunga toqunianngikkunik massakkut qeqqissaaq unittariaqarpunga. Kisianni uanga eqqissillunga ullumikkut inuuneqarpunga ilerasuuteqarnanga, qanoq oqalussimanera nalullugu sinilersimallunga aqagukkut kanngusuutissarsiorlunga anilaangatissarsiut sananga. Aammalu ikiaroornikuunermi sianiillikaarnanga ullumikkut immaqa taama oqaraanni. Taamaattumik inuuneq uannut tunissut taanna ataqqilluinnarlugu piniarsarigu naak immaqa 100 procentimik torrassuannguunngikkaluarlunga. Tassa pujortarunnaarnermi kingorna mamakujunut aamma ussernartut taakkua ila ussernartut taasarpakka massakkut. Sukkullit taamaatinniarnerat aamma uannut ajornalaaramik. Massakkut aamma. Sodavandit, mamakujuttut. Tassaana uanga Certikasiit mamarisakka. Iluitsuutillugu, qaninnut mangukkaangakkit ila taqqamani mamassusersuaq taanna, massakkut taamaatikkuminaatsippara. Tassa imaappoq qaatusimareeraluarlunga aatsaannguaq taama ukiorpassuanngulersunik ila. Kisianni ussernartorsiortarneq suli uaniippoq, inuuninniippoq suli. Yes. Massakkullu Ulumaanni ullumikkut sulerissanersoq takulaarallartigu. Sumiikkaluaruilluunniit ikiortissaqarputit. Ulukkuluk. Ulukkuluk, Ulumaanni uaala. Ilaatigut atsipuunaartarakku, tassa ilikkarpara. Qassini ukioqaraami? Angutit aperineqarneq ajorput. Suliassaq aana. Joo. Arnaq inuit takusinnaanngisaanik ussernartorsiortorujussuanngorpoq. Maannakkut TV Bingorput ornillunga alakkalaarallaruk. Illit aasiit iluatsissavat. Orniguffissaa nassiutiinnaruk alakkassavara. Ulumaani ilisarnangajattaravit nipit allanngortilaarsinnaaviuk? Qanormi nipeqassagama? Tassami imaluunniit sumiorpaluutit allanngortilaarlugu ilaatigut ilisarnangajattaravit kinaassutit. Iluliarmiut misililaaruk. Iluliarmiutut misilissagaluarukku uanga ilaasornaqaannaami tammalauangana. Uloralanngorteqinavaanga, tornarsoralakkunngooq uloralanngortissavaanga. Tulumiutut oqaluartunga Ulumaanniugaluaruma paasisitsisaqanngilanga, kia paasissaqarmanga Ulumaanniit oqalukkaluaruma. Ilaalaannguasi ulupalaarsuasiim taaneqinavaanga. Ilaqaramiormiuniaruma. Aluu Ulunnguaq, Ulumaanninnguaq. Niaqornaarsiummiuniaruma. Aamma ulukkassassuaq naam. Qanoq oqassuunga, ululornaassagaluarpunga immaqa ingasalornarlu, pitsaaloornarlu, aida ingasap. Immaqa Ulumaani nipaa ajunnginneruvoq ilaa. Qatitoq iluarnerussaaq. Aappi. Ajunngivissumik nipeqarsimagaluarputit. Ulumaani sapaatip akunnerata tulliani aatsaat tummeqqat aaqqinneqarsinnaapunngooq. Pisseqqittariaqassaatit. Ajunngilaq. Sulisalaam qanoq illit tussannerlunga misilissavara. Toqqaruttortoq isigisoqarpajunngilarluunniit. Aallartilikaseqaagut. Eqquilluassaagut. Siullermik tamassi TV Bingomut tikilluaritsi. Ullumikkut Mini Bingomi 8000 kroner. 8000. Annerpaarlu eqqugassaq 40.000 kroner. Siullermillu kisitsisit siulleq aallartippoq. Uanga kreditbankimutortaajartussagaluarpunga. 26, 26. Pilaarpunga. Piniaq takanna. Ataaseq, ataaseq. Ataaseq. Arsammiuqutti mamarnerusartoq ilaa. Aatsaat mamarnerusarpat uanga mamarnerarnertini. 74. 74. 74-inngooq. Ai, immiga uloqqatserpunga. Yes, eqquisoqarpoq. Aap, taajuinnakkit. Aap, eqquivutit. Pilluarit. Ihi, illoorara. Illoora. Sooroorujuk. Unanngivartiinni pinkartitsi inequnaraa. Ilami illit. Hiitserpigilaartugut. Yes, ups. Kiamita eqqaagaanga. Aa, nakkaava. Naa tassa malugivaatigut. 69, 69. 69 tonight. To. Martuk, Martuk. Uu, 44, taanna 45.000 eqquissuunga. Tassa kreditparimut tortaajartuleqaagut. Taaqqa, taaju, taaju, taaju. 62. Eqquisoqarpoq. Aluu? Kuk, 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 kuk. Qanoq ateqarpa? Vivinnguaq Sikimsen. Eqquivutit, pilluarit. Yes. Qujanaq. Vivinnguaq kiinga, pujoralaajallusi illoqarsaaginnarsimani, ai. Kristina. Qaa, ininniillat, ininniasuaartarnak. Uanga ininniipputit. Alaasiinnanngoruttortusimmiuna eqquisoq. Hej. Aa, tiwa. Ups. Aningaasaatitit aqussinnaanngilatit. Ussernartorsioruttuarnitit kaaviiaarput. Aaqqiinngikkuit tatigineerukkaluttuinnartillu kammaarukkaluttuinnassuutit. Nunarsuarmi sallullaqqinnerpaatut inissinnginninni ikiugassaavutit ikiortissarsiorniarit. Imila. Ilaquttavit utaqqivaatsit. Kaaliina eqquisimasuuppat oorimik atorfigisimassagaluarpat. Imila. Kaaliina paarilluarniaruk. Kisimiinngilatit ilaqarputit. Imila. Ngivartivanngiva, qujanarsuaq paasitikkamma. Ilimoortumik kammagissavara. Unnuk naalluarisiuk, good sleeping tonight. Atorfissaqartitsiguit Ulumaan aalisaq hotmail.com-imut allagit. Ulumaannerai. Ja. Tassa uani soorlu takusatsinni ilaanni atornerluisigutta, ikioqatigiittuusisarpugut imaluunniit soorlu ilaanni ikinngutigut atornerlussinnaasarpagut. Kisianni una maqaasinartartoq, illit qanoq isumaqarfigissanerpiuk soorlu eqqaavat ikinngutitit immaqa annaanikuuaatit illit annaanngikkaluarlutit. Taanna ikinngutigiinneq, imerajoqatigiittut annaanngikkaluarlugu qanoruna, periutsinik nassaarsinnaagaluartugut. Soorlu assersuutigiinnarlugu eqqaat isumaqatigiilluta naapinnissarput ajornakusuulertarpoq ilaanni. Pissutigalugu imernermik naapittuaannartarnikuugatta. Suu. Uanga isumaqarpunga taamatut ikinngutigiinneq, aappaa atuiunnaarsimasoq aappaa atuisoq. Uanga immaqa pingaarnertut taasinnaavara iperassallugu taakkua ikinngutikka. Taakku ukua namminneq aalajangeraat suli atuiniarlutik. Taavalu tamatta immikkut inuuneqaratta tamatta immiktarneqarluta, assigiinngitsunik killiffeqartunik. Taamaattumik taakkua suli atuipput. Ullumikkut killiffinni suna qujamasunnartua ilinnut taama killiffeqarsimallugu? Tassa imminunngooq oqarfigisimanera. Ajunngitsumik angusaqarsinnaavutit imminut siulliutileruit. Uangaana tassa ikinnguteqarama ila atuigallarama, oqarnartuup siuliani atorniallaqqittungaani tassa. Pingasunngornerinnarmi kammalaatinni atorniassuunga oqarlunga tallimanngorpat tigussuat. Taava utitsittarpakka atukkeqqinniassammanga. Kisianni ullumikkut allarujorujussuuvoq juullip isumaqassusaa, qanoruna, ersarinerusutut illuni. Taavalu ukiutoqaq ukiortaarlu uanga nalliuttarfiga ilaa soorlu. Massakkut pingaartilaartorujussuuvoq naakkaffisartitserujussuartanngikkaluarluta. Nalunnginnakku, qaaqqusineruna ajortugut nalunnginnakku ikinngutigut amerlanerit immaqa suli tipiliulaanngikkunik suli ingerlalaartut ilaa. Taamaattumik kaffisortitsivallaarniartugut nalliukkaangama. Aamma oqaatigisinnaavara quiagalugu ukiut toqqat arlallit takunngitsoornikuuakka uanga inuusuttuunerma nalaani. Artulersimasarama, pingasut eqqaani iterlugu, unnuaqqaarami, ilaasoq. Naggataatigut inuiaqatigiinnut qanoq oqaasissaqarpit anngukkusulernik? Aap, tassa inuiaqatinnguakka nuannarisakka inoqatikka. Ila nunassatsinnik tunineqarnikuugatta siulitsinninngaanniit. Taavalu uanga eqqarsartaasinni aamma kingulissagut siulitta tunniussaata assinganik aamma ingerlatitseqqittariaqaraluarluta. Taamaattumik mingutsitsinngikkaluarluta nunatta ineriartortinnissaa uanga pingaartittorujorujussuuara. Taamatut mingutsitsisumik iliortoqalissappat ila inuttut nungusaatigalugulu akerleriinnerillu assigiinngitsullu annertunersut pilersimasinnaanerit takorloorsinnaagakkit. Taamaattumik eqqissilluta ulloq ataasiakkaarlugit soorunami pilersaarusiortissuugut siumoortumik arlaatigut. Kisianni inuttut ingerlariaqqinnissamut eqqarsaatigalugu naligiittut immitsinnut ataqqeqatigiilluta piniarisa. Piffissaq sukkanermut oqaatsit nuanneraluaqisut, qujanarujussuaq piffissaqarfigaluta pulaarsinnaagatsigut. Uanga qujanaq. Ulloq naalluarniariuk. Qujanaq ilillu. Qujanaq. Ussernartorsiuleruit nipangiinnarlutit akersuuteqinak. Ussernartorsiornerit oqaasinngoruk, taamaalillutit ussernartorsiornerit ajugaaffiginissaannut ikiorserneqarneruniassagavit. KNR, Nanoq Media suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.